Haladak a-district amen do pu. Lasi kemanghu damne alam si avelo. Lapen Selawor Bey pu amonit asonson ke hedi, debate along ta vang nangne pu. Nelitum pachu panel discussion along halo, alangliphan isi question arjulo. Je Autonomous State sengji te Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen nangji ma nangne. Lapen Autonomous State pen Sixth Schedule Article 244A pen paragraph 20 Sixth Schedule kachepho do ma ave pu ma hedi amethang a-statement nangpi thekthedet, a-reply nangpi thekthedet. Pulo tangte ladak le chinino laso amit kopusi kethek ma. Personal kaitek pu aphan kali, seta non lam soi chet mati di. Lasi nelitum abangke rat aphan klardak nangji. Ahok alam si than nangji. Lasi paragraph 20 ateng pulo tangte, ilitum Autonomous State le seng seta, laso paragraph 20 athak, Sixth Schedule athak si parjap nangpo. Lalo pulo tangte, ilitum a-protection ilitum doverpo. Lapen sonthom kepachini kangtung abangke, rat atum aphan kethan kangtung abangke, Sixth Schedule ke non komane atum ke, a-leader atum ke bi-ong lang. Komane ke kecho ahormu si kitin, komane kopine pu ahormu si kitin bomlang seta la kali. Sixth Schedule ke isi protection aphan, isi keraikom aphan, ilitum Hemprek le longlok pusitame la Sixth Schedule ke ilitum along dobom nangpo lake. Non arnisi het nelitum 75th years la Foundation Day. Laso amen pen, Council Foundation Day amen pen seminar phalo hadak nelitum JNU, Delhi pen Jawaharlal Nehru University pen Doctor P Lama nangchetongdunlo, resource person, lapen Mizoram University pen Dongel nangchetongdunlo. Lason nangthaksi Assam University pen ta Vice Chancellor lason thekser thekser atum nangchetongdunlo, lapen different different scholars, lapen PhD, lapen professors atum nangchetongdunlo. Lasi hadak tame klardak pen pulo, nelitum jongjong pu kalilo, bang thekser thekser atum si pulo. Lapen P Lama mata pulo, lapen Dongel mata pulo. Dongel amethang ke lasi hadak constitution alang ta thekser abang pusi hadak pulo, je Sixth Schedule ke lake inclusive kali. Inclusive mane partly kali. It is an exclusive rights for hill tribes pusi alang pu. Mane lake komane akeche aphansi nangcho-endun chomoho pu apharman kipiponji avelo dak ke. Exclusive mane ilitum aphansi pangrumvetlo, borvetlo, ilitum inglong arat aphansi panong pilo pusi alangli tame haladak lamthe chepaklangponlo. Lapen alang non mata Mizoram along ke amethang arong along abangke rong ta rong asar, lapen isi drafting committee along alangli non mat haladak ta isi important a-role play dunbom. Lasonsi Professor P Lama ta puthulo, la Sixth Schedule ke ahoklo, lake inglong aso atum aphan keraikom arong lo pusi alangli tame paklangponlo. Lasi lason nangthaksi ako Kashmir pen ta vanglo, Sonam Wangchuk tame vanglo, alangtum Article 370 piphukdak aphi protection avedetlo, non latum ta Sixth Schedule si nangkehangdunlo. Lasi 3 lakh sose latum a-population do. Lasi non abangke kaprek kaprek kethekser thekser atum tame lasonsi study lo purlo, amatsi non chinilo. Lasi komane abangke sar si kethan apot, kelang selet apot a-issue kepabon thap tahai, sitame ilitum rat atum abang chini nangji je ilitum Sixth Schedule henlo ilitum aphan keraikom aron lo, lapen Hemprek longdet aphi sita itum varnolo. Lasi non ilitum kepaklar kangtung abangke lahenlo, rat punon lapen organization along klembom dambom atum songjapo songjapi atum an tame party ke kaprek kaprek tahai, sita aron ke isivetji itum constitution ke. Nang party hala keklemdun pu amatsi itum constitution mesen keklem along tame heno pu abangke itum chokchedetji. Lasi la rat atum kemanghuhedetji aphansi nelitum pulo, lasi APHLC asong pen abangke komane refugee atum alongle kepekponji puke nelitum jongsi seta mangponpe, mathaponpe, seta ingsamjin pensi itum klem nangji. Karplung pu alamthe abang pilo ponte dak ke lake it's a derogatory word pule itum pudam dena. Kimi-o ahormu kalidetlo. Kiplung ponte ketheng kechok lason violence ason dokok. Ason, lasi labang en-edet nangji, ingsamjin pen itum toi nangji. Lalo lapen mohet jong tribal area ke, Karbi Anglong ke tribal area pu kipu apotsi, jasemet Selawor Bey atum aning kithi. Lasi aning thithe aphrang nelitum puji pu abangke books chepuri tha, constitution langnon, laso aphi le debate vang-oi. Lapen mentusi debate nangkehang ma lake APHLC pen kaita nelitum ready lo. Lasi rat atum abang manghuhedet nangji, nelitum ahok alamsi non kecheng pen thanbom lapen non anta thanbom lang. Lahelo nelitum pen abangke. Klar.